Di bagasan lasni rohado hami parhalado, manomu-nomu haroromuna, di bagasan kebaktian minggu na pada 20 dung Trinitatis, 2 November 2025. Tapuji tapasanga madebata, marhite topi ni minggu sadarion. Di tangyon debata do tangyang nina posona. Marede mahita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di purbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Martua dohalak na manaon di pangunjunan, ay dung tau sian pangunjunan ni, jalaon na do tupal hangoluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu akan naholong roha di ibana. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami da di banua gicang. Hupangido hami tuho, say lehon matodim na badia itu bagasan rohanami, say payan ma di bagasan hami asini roham dohot hati goran, na pinatupan ya anakmu Yesus Tuhan nami. Sera moti hami di hamamasa ni pangujunan, pargugoi mahami mangulahon lomoni roham. Asalam marlas ni rohami mida dengan ni pambainanmu di hami. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita. Navi
pangihon mapatit di debata di mingguta sadarion, ima nanienet sian bukuni sada Petrus bidu 5, mamuka mai sian ayat 6 satu ayat 7. Atong patutoru hamu madirimu na tutoru ni tangan ni debata nagugui, asa dipatibo hamu ditikinay. Tingka ko kamu mana sana hinolsohoni rohamu na tu ibana, ay disarihod dohamu. Atong rak mahita mengidugo tu Tuhan laho mangulahon patiknay. Ali Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Marede mahita. Tato poti madosata tuado pani debata martangyang mahita. Ali Tuhan debata pergugu na suhatu dosan jala ama para siroha.
Dang lomo rohami dahamatean ni pardosa, mulak manian parjahati tu madikod dalanna, asa mangulu ibana, ido di pangido roham. Ala ini umpay nu pangido hami, say sudah ti matoru-torum, asa unang mangonay betu hami, say sesa sudedusa nami, asa mangulu hami di bagasan asin ni roham, say pargugoy mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi mabaga-baga taringo Tuhan sisan ni dosa. Roma hamu tuau, asa mangulu to dimuna, ninna Tuhan Jehova. Tung surararado sa muna songon abit bunga dapdap, botardo bahenokku songon itak, nang pirara songon abit hasuba, gabe songon hapas domuse, hasangapon madi debatana di gijang. Amen. Marede mahita. Tabege mahatani debata turpuk di minggu tasadarion minggu na 20-hon dong Trinitatis. Ima na tarsurat di buku Jakobus bidu 5 mamuka mai siana ayat 12 saha tu ayat 10. Tajahama marhite na marsikat soring. Alai parjoloni saluhut na aleak kadongaku unang hamu manolon-nolon manang tu parlangitan manang tu tanoon manang tu panolononan na asing pe, alay hatamuna, olo, hot may olo, iya hatadang, hot madang, asa unang madabuhamu, tubagasan uhum. Molo adong di tonga-tonga muna na tumawon na porsuk, martangiang maibana, molo adong na marlas ni roha, marende maibana. Molo adong na marsahit dihamu, di jauh makasituan ni huriay, asa ditangyakon ibana, di dapol maibana dohot miyak, marhite-hite guar ni Tuhani. Dungi pangoluon ni tangiang haporsyawan ni mana marsahiti, jala paheon ni Tuhani ibana. Sesa manang dosana, molotung adong diulaho. Atong masih topota dosa mahamu dohot masih tangyangan, asa malum hamu, namar gogos itu tudo tangyang ni partigor, molo dihabur juhon. Jolma do selia, sabako dohot hita, gogodo ibana martangiang, unang jolo ro udan, jaladang ro udan ditanoi,
tolu tanong onong bulan leleng. Dungi diulahi mamartangyang, jala dilehon langit ima udan, dungi di patubuhan tanoima parbuena, ido sahatna, martua manato mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Marede mahita. Tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatid ako ni dongata sa porsiaw di sadok portibion, ra mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pargugo na suhatudosan, na tumupalangit dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Porbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumahon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal lo iba na dihau pinarsilang na tuhat tu banotoru dong ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manai tu surgo lahon tu siam debata Jehova amanai pargugo na suatu dosani di sima iba na pay mamula sugot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate au porsia di tondi Porbadia jaladong sa dahurian na badia, huria atau panala Kristen akan na badia. Doho diha sisani dosa, doho dihatain na mandok, mulak mangulu dosogok daging halanang mate, doho dihangoluan na sorasuda. Amin.
Salam. Horas selamat hari Minggu ma di pasahat huriata tuhamu amanami dohot inanami nabaruro marminggu di HKBP Pekanbaru. Tuhata ma Tuhan debatama namantongani hita di parsaurata di Minggu Sadarion. Titing namaragam di Minggu 22 Dung Trinitatis Minggu tanggal 2 November 2025. Na parjolo warta umum sada nasorang na di hari Jumat 30 sada Oktober 2025 nunga di basa-basa tuhata sada danak bawa di keluarga ni Amata Kadelianto Ramba ST Lesi Revina Boru Hutapea SE Maringanan di Jalan Rantau Perum Utama Residen Blok A nomor Tolu Simpang 3 Sektor Pengayoman Ipasdo Danaki Suang Songoni Natorasna. 2. Ruas Nataba Mamuka Minggu Sadarion 2 November 2025 Taba Ruas ni Huriata keluarga ni Amata Wernando Naibaho Nora Widya Lestari Boru Saragi Rapdohot Sada Danak Nasida Pida Sian HKBP Perdagangan Resort Maranata Perdagangan Maringanan di Jalan Indrapuri Perumahan Klaster Indrapuri Blok C Sada Sektor Bambu Kuning Tenayan. Tolu Titing Marbagas Titing Paduahon Naing Majalo Pasu-Pasu Parbogason Ma Nicholas Aris Sumantri Sitijak Anak ni Amata Henry Sitijak Tubuh ni Inata Tiorida Hotmahita Boru Simanjorang Maringanan di Jalan Kartini Aspol Blok B nomor C Onopolusia garis miring 10A Sektor Komplek Gubernur Huria HKBP Pekanbaru Resort Pekanbaru. Dohot Oroan Teresa Filipa Rezeki Boru Luban Raja Boru ni Amata Gadda Erantes Luban Raja Tubuh ni Inata Ratna Boru Manurung Maringanan di Jalan Air Bersih Gang Nusa Indah Huria GKPI Jemaat Khusus Dumai Kota di Pasu-Pasu di hari Sabtu
tanggal 8 November 2025 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, masuk pukul sia WIB konseling pernikahan di hari Jumat 7 November 2025, maringanan di ruang konseling dimulai pukul 10 WIB. Titing Parjolo, naing majalo pasu-pasu parbogason ma, Lukirman Santo Rifandi Simatupang, anak ni Amata Situa Ramses Simatupang Nahinan, tubuh ni Inata Rosmalina Boru Sihite Nahinan, maringanan di Jalan Karet Api Gang Kopen Ujung Sektor Wonerojo, Huria HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, Dohot Orowana Meilan Sari Boru Pasaribu, Boru ni Amata Situa Rekson Pasaribu, tubuh ni Inata Erna Boru Manalu, maringanan di Dusun Banjargorat Desa Litong, Kecamatan Borbor, Huria HKBP Litong, persiapan Resort Nagari Litong, di Pasu-Pasu di hari Rabu 12 November 2025 di HKBP Pekanbaru, Resort Pekanbaru, masuk pukul 10 WIB. Opat, Ruas Parguru, Mamuka Minggu Sadarion 2 November 2025, Gabe Ruas Parguru Amata Del Manter Hutagalung, maringanan di Jalan Kapausari Sia, Perum Cendana Blok C Tolu nomor Sia, Sektor Pengayoman, Narosian Gereja Pentakosta. Onom, sumbangan untuk pengadaan hiasan pohon Natal. Di Jalo Huriata do sumbangan sian keluarga ni Amata Riki Sinabela Boru Pangaribuan, Sektor Padang Bulan Tolu, godangna 10 juta rupiah. Ima pengadahan hiasan pohon Natal, Huriata Rapdohok Parhalado Madok Moliate tu keluarga. B. Suara Koinonia na Parjolo, Padidion Nabadia Dohot Makatidakon Haporseaon, Minggu Sadarion 2 November 2025, di Patupado Padidion Nabadia nama godang Dohok Makatidakon Haporseaon khusus tu sahalak ruas, di Patupa di Parmingguon pukul 10 pitu WIB. Tolu, rapat panitia Natal Ama. Di hari Senin 3 November 2025 di Patupado rapat panitia Natal Ama maringanan di Konsistori Lama dimulai pukul 10 sia WIB. Di Pangido Masude Haroro ni koordinator Ganup Sektor Dohot panitia Natal Laho Madohoti rapati. Seksi Lansia di hari Selasa 4 November 2025, senam osteoporosis mulai pukul 7 WIB di halaman Joloni Gereja, memakai baju olahraga warna biru, dilanjutkan ibadah dohot latihan kor. Lomba vokal grup sedistrik 22 Riau. Di Patupado, perlombaan vokal grup sedistrik 22 Riau tanggal 27 November 2025, maringanan di HKBP Pekanbaru. Alani kontingen sian Huriata mengalului dana marhite bajar kor Ganup Parmingguon dung sipul Parmingguata Sadarion. Alani i tadukung ma ulauni asa denggan mardalan. Pemeliharaan pembangunan prasarana Huria. Di hari Minggu sia November 2025, papungu sokongan pemeliharaan manang pembangunan sarana Huria dohita marhite amplop khusus
jala tapasaha mai dung sipul jamita rap dohot pelean na paduahon. Penutupan PHD Gabungan Seksi Parupuan. Penutupan PHD Gabungan Seksi Parupuan di Patupa di hari Senin tanggal 10 November 2025 masuk pukul 10.02 WIB. Maringanan di Alamayang. Dress code hijau dung sipul pertangyangan di Toruson Mamuse permainan games. Nagabe tuan rumah imang sektor Padang Bulan Tolu. Napatu begion kor manang vokal group sektor Padang Bulan Tolu, sektor Rumbai Pesisir, sektor Rintis, kor Ina Labu Baru, kor Padus SPH. Riama sude parupuan ganup sektor madohoti PHDI. D. Suara Diakonia. Ulang tahun tusude ruas nihuria nama ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Pardongan Saripeon sian tanggal 2 sahat tanggal 8 November 2025 Parhalado HKBP Pekanbaru Pasahaton. Selamat ulang tahun Madihamu. Hatani debatama sian huriata dihamu nasian Jakobus bidu opat ayak pitu atong oloi hamu madebata alo hamu masih bolisi dungi maporus ma ibana sian hamu. Titing tambahan tajalo do subangan sian amata Hasibolon opung Natalia Doli sektor Padang Bulat Tolu godangna 20 juta rupiah lau mangurupi akka program nihuria di pasu-pasu tuata sadarion umur nagajang dinasida 86 tahun moliate ma dinasida tatanya kemar ruas nihuriata namar Said di rumah sakit dohot nadi jabu songon natar surat di titingon anggia ma di dauni Tuhan parsahiton nasida songonima titing di minggu sadarion adong do tajalo surat sian kantor pusat HKBP tona rapot padita hatopan HKBP tanggal 27 Oktober 2025 di Seminarium Sipaholon. Maddapoton nahina holongan ni di bagasan Tuhani sude ruas dohot parhalado HKBP di inganan nabe asini rohama dihamu dohot dame sian debata ama anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi parbadia amin. Tapuji matu hatta nama ngaramote rapot padita hatopan HKBP 2025 di Seminarium Sipaholon tanggal 27 rodi tanggal 30 Oktober 2025 ni dohotan ni 2000 pitu halak padita HKBP rapot padita hatopanon sinodangan ni tema na tinopa na ibaru di bagasan Kristus 2 Korin bidu 5 ayat 10 pitu manungguli hita sude ia huria dada holan songon sada lembaga na mengatur kebaktian dohot ulaun administrasi sabing alai pamatang ni Kristus na mangului doi na totong di paibaru tod di parbadia gabe na tinopa na ibaru ima mangulu di bagasan hamubaon ni roha na tutu naung takas manadikon ngolu naung leleng jala papatarhon holong dohot hauduhon tu debata di sude rumang ni parngoluon. Subtema dirapoton mangodolhon pabuana
terjauh do huria manuarahon suara panurirangon manang pastoral profetik naso jadi mauhom huriai marnida ragam ni ketidakadilan dohot hasesega ni akka natinopai ikon barani do HKBP pasahaton hatigoran dohot hasitongani asa tutiki naro terus merdalan jalalam tudengganna parngoluan ni sude natinopai di bagasan hapor siaon natogudo hot holong nama molin di pasaha rapo padita HKBP 2025 odo suara ni hapor siaon asa ditutup pamareta PT Toba Pulestari Manang TPL nasa lilingon masay gudang manegay tobak nana tobak nang namanegay parsauran ni masyarakat di Sadok Tapanuli Raya ia tano aek dolok tobak sungai natajalo sian debata di pateaton dotuhita jolma asa taramoti jala tapauli-uli mabuan hinadenggan ni parngoluon dada manegai marhite naholan mabuan parutungan ni ekonomi sabing alai asa tung takas do di bagasan hapor siaon hita mangula jala mangaramoti sude natinopa nai asing ni laos dihita do taringot tu teologi eklesiologi HKBP namar talian tu cara pemilihan pemimpin do preses HKBP dihatai do nang isu-isu teologi kontemporer songoni nang penyakit sosial korupsi juji narkoba perdagangan manusia dohot hasisega ni natinopa ni debata nasa nadi hatai dohot paputuson dirapoti patoguhon dohot pangomoson ulaun ni HKBP doi asa terus pai baru diri gabe huria nasatia mengului hatani debata ukap laho pai baruho diri jalalam tutakasna pasahaton suara panorirangon marhite panidangion ni haporsiaon jala terlumobi mangulahon dohot maka ngoluosa laos terpilih do dirapoti padita Dr. Hulman Sinaga Nagabe ketua rapot padita manang KRP periode 2025 sahat 2020 sia tahirim do ketua naung terpiliti gabe tiruan dituruk niroha semangat dohot parsitutuon di pakobasion nalam tudengganna ima profesional profetik jala na berintegritas diparohai diparbisuhi jala dipatogu debatama sude parhobas ruas dohot hurianai marhite ulaon pajouon nasaha tuhita be nadi paibaru di bagasan Kristus Seminarium Sipaholon 30 Oktober 2025 atas goar sude peserta rapot padita hatopan Huria Kristen Batak Protestan Eporus padita Dr. Victor Tinabunan MST ditanda tangani sonima buah-buah titing dihita tuatama na mangaramoti Salum.
Mare de mahita, laos tapa sahama, peleata, sada A, dot sada B. Yesus, aku, aku,
martangiang mahita. Ido tutu wali Tuhan di bata para si roha jala perdinggan basa. Hodo tutu haposan nami. Jala hodo tutu parsigatungan ni ngulu nami. Di bahenido rohami tuado pammu. Di minggu arina pinarbadiammu di bagasan sadarion. Laho marsaur di bagasan hatam nabadiyai. Mangula maho marhite to di purbadia. Patauhok kami laho mangatusi dohot makanguluhok katami di bagasan ngulu nami. Marhite Tuhan Yesus Kristus nungaradi hami tumangihok katami. Amen. Amanginang nahinaholongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus horas madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Mauliati ma di Tuhata di parsaurata di minggu sadarion alani hatani di bata lau mama kulingi hita ganup imana tersurat di buku Nehemia bidu sada ayat sada 1-10 sada songonon mahatana disi tapai hutihut ma di bagasan rohatta di bege si Nehemia parsorion ni donganna di Jerusalem. Omma akajamita sian si Nehemia, anak ni si Hakalia. Masado di bulan si Pahasia pa 25 tahun, tongonau di huta Susan di bagasan Jabuni Rajai. Jadi Roma si Hanani, sada sian hanggiku, rap dohot de babawa sian Juda. Gabe hupauso tunasida pangalaho ni halak Jahudi akan malua akan nateba sian halak na terbuang dohot pangalaho ni Jerusalem. Dungi ni nasida matuaw pasi-pasi ni jolma akan natinggal sian halak na terbuang marpardangolan godang nasida diluati jala marhaurahon. Ainunga marbungbungan akaparik ni Jerusalem jala pitu harbanganna nunga ditutung dohot api. Jadi dukubege beritai hudul maau laos tu matangis margudopong au pola nania leleng jala marpuasa au dohot martangiang diadopan ni bohini di bata na di surgo. Nikuma iali Jehuba di bata na di surgo, hodo di bata na tibul, jala na sokal, na toktong marningot padan dohot asini roha, tuhalak na makaholongi ibana, jala mangraduti akka tonana. Say patinggil ma pinggolmu, jala tonggor matam tumangihon tangiang ni naposomon, nahutangiakon nuaing diado pami borngi doho arian, mangudihon halak Israel akan aposomi huhut au manopoti akadusa ni halak Israel akan ahubah kami dopako nang au nang pinopar ni damang nung ngamardosa hami tung namaroha magos itu tu hami marparulau dopako alaso huraduti hami tona aturan doho uhum akka natinonahommu tu si Musa naposom. Alay saingo mahata na tinonahommu tu si Musa na posom, uju na nidokmo, molo ditutukamu mardosa, pasirahok kumahamu tutong-atongan ni akka bangso. Alay molomulak rohamu tuaw, jala diradoti dohot diulahok kamu akka tonaku, nang tungsura naung abolok kamu saha ro di ujung ni langit, sahi papungoku dohamu siani, jalan mula kamu buanoku tu inganan naku pilit bahen inganan ni goarho. Akan aposom donasida tongon jala bangsom, nang pinaluami marhite-hite hagogo-ogodang, dohot marhite-hite tangammo nasun gogo sahali. Iya le Tuhan, say patinggil mapinggolmu tumangihon tangiang ni naposomon, dohot tangiang ni naposom, akan alomoroha marhabiaran tuguarmo, say manupak maho dilakani naposomon sadarion, asa jupangan asini roha au diadopan ni rajay,
ai si tahu anggur ni raja ido au ido sahatna. Amanginang nahinaholongan di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus. Di buku Tuhan ajarlah kami berdoa. Di barteritahon Eka Dharma Putra Dobarita taringot tulanggus ni rohani jolma naso prosea maradupon debata. Dohot naso prosea taringot tuhagogoon ni tangiang. Baritaon dihatahon masa di sadahuta di Uni Soviet ujui. Ima akamanginang sadahuta nagudangan nasoporsea tuadopan ni debata. Jala di sadatiki di sukun guruna do sada murid manang sisianna di dokma songonon. Porsea doho tuadopan ni debata. Jala mardongan biar amanginang martudu ma sada halak dakdanak. Jala disuruh guru naima dakdanaki martangiang tuadopan ni debata laho mangido pitolot. Tatadda do petahe pitolot, iya pasti do hita manada pitolot akka namarsikola di bona pasugit. Martangiang ma dakdanaki dung 2 minut di sukun gurui ma dakdanaki aka amanginang. Nunga dilehon Tuhan debata na pinangidomi ima sukun ni gurui tu muruti. Jala mardongan si majujung nauduk jala diupirhon dakdanaki ma si majujungna daong inay banama. Gabi mekel ma sude dongan na sakalas. Taringo tualus ni sahalak dakdanaki jala huhut mangarehei aka dongan nai tu dakdanaki. Alani dido gurui ma tu dakdanaki. Atong pangido ma tuau inay bana. Dungi di pangido dakdanaki ma tu gurui pitolot pitor dilehon gurui ma na pinangido ni dakdanaki ima pitoloti. Jala di jaloi banai sian gurunai dada sian Tuhani. Amanginang nahinaholonga di bagasan gowarni Tuhata Yesus Kristus manghuton survei na pinatupan ni PL Rises sia 30 bangso manang negara maradupon 30.426 responden tutu dido ibana hira-hira 57% ma jolma na porsea taringot hinariko ni tangiang di bagasan nguluna. Jala hira-hira 53% naso porsea tuadopan ni debata. Jala si 53% na porsea tuadopan ni debata ima bangso manang negara na maju. Jala naso porseai ima bangso naso maju di hamuaka amanginang. Atong marhite baritei ikon si parukil honot tado di bagasan ngulutaw di hamuaka amanginang ala adong dope siya tonga ni portibion naso porsea taringot tu hagugoon ni tangiang di bagasan nguluna. Ape tung masay makorhon situtudo tangiangi di bagasan ganup nguluta aka nabulus rohana natulus rohana martangiang tuadopan ni debata. Alanido amanginang marhite topik ni mingguta sadarion na madok tuhita aka amanginang di tangihon debatado tangiang ni na porsea. Di tangihon debatado tangiang ni
na porsea manang tangiang ni naposom. Atong taida majo ahado na naing dohonon ni turpukon tuhita di bagasan minggutta sadarion di hamuna aka amanginang. Mulut ajahan akin sianaya sada sahatu ayat 10 sada marhite turpuk di bagasan minggutta sadarion di pabuan akid disi dungro si Hanani naro sian luat Jerusalem manang bangso Juda pabuahon tu si Nehemia taringo tu kondisi ni huta Jerusalem amanginang. Di pabua si Nehemia manang di pabua si Hanani do taringo tu kondisi ni huta Jerusalem marhite turpukta di bagasan minggutta sadarion bahwa di pabua nakinan di bagasan turpukon ima nunga matutung akapituni harbangan di ayat 2 di do disi. Jadi Roma si Hanani sadasian haanggiku rabdoh deba bahwa sian Juda gabe hupau sona sida pangalahu ni halak Jahudi akan amalua akan ateba sian halak na tarbuang dohot di pangalaho ni Jerusalem. Di pabua mamanginang di si kondisi ni huta Jerusalemi nakinan di bagasan turpukta tikion jala dung di boto manang di bege si Nehemia kondisi ni huta Jerusalemi di pabunakin naung mabungbung ima di bagasan ayati jalanunga matutung akapitu ni harbangani pitor margudop pongdo si Nehemia taringot berita na binegini ibana. Ala dirajumi si Nehemia manginang dang tama bangso Israeli mengadopi si songoni. Tung masay parukilon na masay belgadoi dihilala si Nehemia adopan ni bangsoi di hamuaka amanginang. Ala masay riko do sada parit di sada huta manang di huta Jerusalem dokono ni benteng pertahanan doi. Laho mengadopi moluadong sada musuh akamanginang. Hitape di bona pasugitan taingo do adong do te benteng molo sada huta adong do parit na disuad disi bulu. Artina disi bomolotung adong porang na juluin na ima songon sada abat-abat manang pertahanan ni sada hutai akamanginang. Songonido kondisi ni bangso Israel na di huta Jerusalem nakin nang pinabuan ni si Hanani di bagasan turpukta di tikyo di hamuaka amanginang. Alanido dung di bagaimana baritai margudopong ma rohani si Nehemia manginang. Jala mangihuton turpukonan non didapoton si Nehemia do Raja Artasasta asa di paloa si bana lahu paulihon parit nadong di huta Jerusalem. Jala diurut na di paloas do si Nehemia lau membangun parit ni huta Jerusalem ka amanginang. Pola 52 arima si Nehemia pajongjokon manang membangun parit ni huta Jerusalem inon. Alanido sian hata nitu hata di bagasan turpukta sadarion. Adong madua narikot si pahusor-husorota di hamuaka manginang. Na perjulo di paingot do tuhita di bagasan sadarion i mataringot panarihonon manang empati maradopon dongan na sabangso. Empati ni si Nehemia maradopon dongan na sabangso. Ino na perjulo taida siya kadirion ni ngulu ni si Nehemia maradopon dongan na sabangso di hamuaka amanginang. Molo siyan hatorangan niya ka barita si Nehemia on sahalak hajol maun manang naung tardok naung sonang do si Nehemia di harajaon ni bangso Persia amanginang. Tardok ibana bangso manang halak naung sonang. Ulaon na ima si tahu anggur ni Raja Artasta. Molo didok si tahu anggur ni Raja Artasta
berarti dialah orang yang diberikan kepercayaan. Molo sahalak si tahu anggur, ikoni bana ma parjolo manginum si inumon, asal yahonon na turajay. Baiti boha adong di si racun. Totu ikoni bana ma parjolo tong nahona. Alay ibana do parjolo manginum, baru pedilehon turajay. Na pagubarhon manang napatuduhon, dia adalah seorang yang dipercayakan oleh Raja Artasta Amanginang. Jala termasuk doi bana nakin jolma nahaposan ni raja. Orang yang dipercayai oleh raja dia Manginang. Molo taringo tu pangkat, doho taringo tu hasangapon, nunga adong dingoluni si Nehemia. Jolma nasangap do ibana di bagasan ngoluni ibana di hamuaka Amanginang. Alay molo tungpe jolma nasangap ibana tung masay peduli, tung masay empati do ibana. Taringot tu barita ni donganna sahuta, donganna sabangso na pinabuhan ni si Hanani nakin. Taringot tu kondisi ni huta Jerusalem, huta ng marongsoy di hamuaka Amanginang. Dia merasa iba. Molo dito nga to nga ninguluta madok asiroha ate. Jojo do songonihita. Asiroha. Alay dangadong tindakan. Dangadong parulaw. Dangadong nabuhibain. Tapi Nehemia ini menunjukkan rasa kepedulian, rasa empati yang luar biasa dari hidupnya di hamuaka Amanginang. Marhite dung dibege ibana parsorion ni donganna sabang soi aha madiulahon ibana parjolo sahali. Dang di pangasahon ibana pangkat dohot huaso na adong dibana aka Amanginang. Alay parjolo sahali diulahon ibana marhite turpukta di bagasa sadarion. Marpuasa do ibana tuadopan ni debata. Jala martangiang do ibana tuadopan ni debata. Margudopeng do rohana, margudopeng do pakilalaanna. Say tumatangis do ibana Amanginang ubege barita ni donganna sabang soi na di bagasan penderitaan ngoluni nasida. Di son boy berengota ngoluni si Nehemia bahwa dia tidak lupa kacang akan kulitnya. Boy do jojo songonia ka Amanginang lupa kacang akan kulitnya. Yadung ibana boy majodohono di sada-sada ulaun boy do gabi lupa ibana tumasa leluna. Langsung ini pe aka pemimpin ni negara tau pe Amanginang, boy do songoni ditiki suhudulo pe bana di sada jabatan di sada ulaun, boy do marapi purun aka hatana. Ale moludung jupang ibanas di sada udula manang jabatan ni bisa juga dia lupa akan kacangkan kulitnya, lupa apa yang dia lakukan manang naung di hatahon ni bana. Tapi Nehemia boleh kita lihat di sini Amanginang, dia sangat peduli. Martangiang do ibana tuadopan ni debata pasahaton parsorion ni bangsoi aka Amanginang. Asa diurupi debata, asa dipalua debata ngulu ni nasida sian hamaulon naniadopan ni bangsoi di bagasan hatani tuhata ditikyon. Supaya Allah kembali bermurah hati. Bahwa Nehemia tahu kondisi bangsa Israel yang natarbuang nasida ay doi salah satu cara ajaran Tuhan untuk mendidik bangsa Israel. Nang manutun lomona, nang mangulahon lomoni rohana, naso satia, naso uduk nasida tuadopan ni dibata. Lewat pembuangan itu adalah bahwa Tuhan juga ikut campur dalam hidup mereka sekalipun itu karena dosa yang dilakukan oleh bangsa Israel. Memang dang sude terbuan bangsoi tuha buang Babel aka Amanginang. Adong do na tinggal. Ia kana tinggalon ima aka naso margello namaon. Naso buwi beon si pangasahonon. Aka nang matua namaon dokona. Aka na martihas. Ima kana tinggal di huta Jerusalem. Jadi nasidama na mga dopi parukiloni di hamuaka Amanginang. Tapi Nehemia di sini menyampaikan
pergumulan bangsa itu kepada Allah. Bahkan dia tadi mengatakan di sini, "Sai marpamuati ma rohani debata, akka na niulani nasida." Bahkan si Nehemia pedok dosa nahuula. Sekalipun Nehemia tidak ada di situ, tapi di bagasan serep ni rohana, di bagasan uduk ni rohana, nadoho di bana mangukuhon, nadoho di bana mabuab bangsoi nang dirina, nang mardosa dia dopan ni debata. Supaya Allah bermurah hati kepada bangsa itu amanginang. Ido nakinan naboi berengota sian turpukta di tikion di do di ayat walu. Alai sa ingo mahatam na hinatahommu tu si Musa na posom uju na nidokmu. Molo ditutuk kamu mardosa pasirahokku mahamu tutonga-tonga ni akabangso. Alai molo mulak rohamu na tuau jala diradoti hamu diulaho kamu aka nahutonaki ikon papungoni debatado muse nasida sian bangso naung marserahia manginang. Asa marpangulahi musek rohani bangsoi marnida ngulu ni bangsoi aka manginang. Marpangulahi rohani debata marnida aka hahurangan nang aka hagaleon ni bangsoi ido bahen ro panusi Nehemiaon mangudihon bangsoi maradopon Tuhan debata. Ido dipaingo tuhita di bagasan tikion. Marhite ngulu ni si Nehemiaon paingoto kita amanginang. Molo martangia kapehita. Dada holan narikot didiritau kape naing pajojorota. Alaikot boy dohita amanginang manangyakon akan narikot didongata. Ajujuk dohita pajojorhon aka narikot akan perlu didirita kamanginang. Tapi kadang bisa kita juga lupa mendoakan apa keperluan daripada dongata. Jadi sian ngulu ni si Nehemia rikoti ta manginang manangyakon aka dongata. Jadi dada holan na dirita na rikot si tangyakonota di tonga-tonga ni ngulu taon songon si Nehemia di bagasan turpukon. Sekalipun kehidupannya sudah nyaman, sudah bagus masa denggan, tapi dia berempati, tapi dia peka, dia merasakan apa yang dirasakan oleh dongan nasa bangso marhite tangiang mah di bahenibana lahu mangudihon bangsoi tuadupan ni debata. Imana parjolo amanginang. Napaduahon boy maberengota sian turpukta di bagasan tikion ima taringot tu partangyangon ni si Nehemia. Partangyangon ni si Nehemia omma ujahan naing tiruota di bagasan perdalanan ni nguluta akamanginang. Nang Jesus pe ujahado dito nga ni nguluta. Adorang borha Jesus tu ulaon na nunga jumolo ibana martangiang tuadopan ni debata. Ditiki mga dopisi tahun no petu hata Jesus amanginang rodo ibana tuadopan ni debata lahu mangido hagugoon marhite tangiang na. Nang dihaw pinarsilang pe tu hata Jesus amanginang martangiang do ibana tuadopan ni debata asa margugo ibana di bagasan akka si taunon na. Marhite turpuk epistel na kinunga di paingot tita di Jakobus 5 ayat 12 sahatu ayat 10. Molo marsak roham, molo adong parsoryommu, ahado ulahonommu didok nakin tangiang. Martangiang maho molo marsak roham, martangiang maho molo adong parsoryommu, martangiang maho molo adong sitaunommu. Dang dohonota amanguyamang nabuhado awon nabuhado ngulukon dangi udaw niya ka na porseya kamanginang dang parjolo ibana mga duhadu tujolma laho mangido pang rupiyon alay iko parjolo do martangiang tuadopan ni debata molo adong akka parsualata molo adong akka parsoryota molo adong akka haporsuhon di bagasan nguluta kamanginang ay tidak bisa terlepas sian ngulutaon sian akka parsoryon. Saliling manguluhita kamanginang dito nga tonga ni ngulutaon saya dong do ka parsoryoni dito nga tonga ni nguluta. Alay bohado hita asabuy makamonakon akka parsoryoni di ngulutaon na manginang sada dalata di paingot hata ni debatatu hita sadaryon ima lopi tangammo martangiyako tuadupan ni debata.
Asa unang gabi hapusohak kita, molo adong si taunota baru kilota. Jala didok nakin molo marlas ni roha ho, maredde ma. Imaulon ni napursia, molo las rohana, maredde ma ibana di bagasan tangiang di hamuaka manginang. Manang las rohata, manang marsa ngoluta, manang marulupulup to dita aka manginang, sada tong dipaingo tuhita ikon di bagasan tangiang. Berarti berdoa tidak melihat waktu. Berdoa dang marnida partikian. Holani silas rohaniba manang moru pasarian sian bulanon sian na bulan na lalu gabi moru semangata martangiang. Tidak, dang boy songoniat tong. Ala moru pasarian di bulanon manang di bulan nasalpu basongon nagalehita martangiang. Dangi alai songo dia kiada ata songo dia kondisita ikon sai torus hangulu honota ngulu na martangiangi. Laus didok nakim musik molo marsahi to martangiang. Molo adong sahi di pamatangmu amangin ang dibaga sa tikyon dalata martangiang tong tuadupan ni dibata. Ay marhite guar ni Tuhan Yesus Kristus ido mga lehon hahisaron hamamalum ni sahit tuhita aka amanginang. Jadi ido kondisita di paingo tumaing di son marhite ngulu ni Sinehemion na sa makanguluhon ngulu na martangiang ibana di bagasan ido di paingo tuhita kamanginang. Aido di tema dote tangiang do dalan na asa taruliho. Dangadong gunana holsowako alay tangiang do dalan na asa taruliho. Tangiang do dalata asa tarulihita di hagugoon ni tuhatay di bagasan nguluta akamanginang. Alin ang unang masoho tita di bagasan tangiang. Aido nakidido di bagasan Jakobus 5 ayat 10 nomi. Di baheni masai tiko sudo paduan apostol Paulisi yang go si tutudo tangiang ni partigori molo di haburjuhon margogo si tutudo tangiang ni partigori molo di haburjuhon. Sangat besar kuasa doa bila dia menyampaikan itu dengan hati yang tulus, dengan hati yang penuh yakin dan percaya kepada Tuhan. Marhuasodo tangiang na pinasahat ni bana tuadupan ni debata. Mungkin amanginang kita sudah pernah mendengar atau menonton acara Kit Endi dalam sebuah tayangan. Pak Endi Epnoya pernah membagikan sebuah kesaksian yang sangat menyentuh tentang kehidupannya, yaitu tentang kuasa doa seorang ibu. Ia berkata, kalian boleh percaya atas apa yang saya sampaikan ini dan kalian juga boleh tidak percaya. Ketika ia masih duduk di bangku kelas 3 SD, Endi Epnoyan ini tiba-tiba mengalami gangguan pada matanya. Matanya juling atau kero. Tiba-tiba dia bangun, dia tidak bisa melihat lagi. Atau dia pun melihat semua berbayang. Dan Andi tinggal hanya dengan ibunya sendiri. Bahwa kakaknya sudah di panti asuhan karena kehidupan ekonomi, maka kedua kakaknya di panti asuhan. Amanginang ibunya tetap berjuang keras merawat anaknya ini. Dan kondisi matanya tidak bisa lagi dipulihkan. Ketika dokter berkata kepada ibunya bahwa matanya ini sudah tidak bisa melihat lagi dan sudah tidak bisa lagi disembuhkan, maka dokter itu hanya memberikan salep untuk dioleskan. Setiap malam ibu ini berdoa, dia menangis kepada Tuhan dan dia penuh keyakinan setiap doa yang dia panjatkan kepada Tuhan, Tuhan akan mendengarnya. Itulah yang ada dalam hati seorang ibu, yakin dan percaya bahwa doa yang dia sampaikan kepada Tuhan itu akan didengar dan itu akan dikabulkan oleh Tuhan Amanginang. Dia hanya percaya karena tidak ada lagi biaya untuk operasi mata anaknya ini. Maka doa itulah dia sampaikan kepada Allah tiap hari, tiap malam, tidak pernah berhenti dia menyerahkan itu kepada Tuhan. Amanginang,
benar. Setelah berhari-hari dan setelah berbulan-bulan, setelah bangun tidur, Kit Endi ini amanginang bangun dari tidurnya, dia bisa melihat. Matanya sudah sembuh, tidak ada lagi bayang-bayangan yang dia lihat. Maka dia mengatakan bahwa ini adalah mujizat dari Tuhan. Ini adalah doa ibuku yang dikabulkan oleh Tuhan. Benarlah amanginang songon nanidok ni hata ni tuhata margogo situtudo tangiang ni partigori molo di haburjuhon. Epistel lakin dos dohita doho si Elia amanginang alai di bagasan rohana bulus ibana martangiang tuadopan ni debata. Martangiang ibana mangido asa unang ro udan pitor dang rodo udan 3 tahun 6 bulan. Martangiang ibana tuadopan ni debata asa ro udan lahumamornohi tanoi pitor rodo amanginang. Ima di bagasan habuluson, di bagasan kesungguhan dia berdoa kepada Allah, maka Allah mengabulkan doa daripada si Elia itu amanginang. Dos maibana songo kita di bagasan tikion. Margogo do tangyang ta naung tapasahati itu adopan di debata molo porsea hita. Unang dang porsea hita, unang dong martangya kita, bohadonay. Ditangi hodonay, gabi ragu hita kamanginang. Tapi setiap doa yang kita sampaikan kepada Tuhan dengan hati yang tulus, dengan hati yang sungguh-sungguh, maka doa kita itu akan didengarkan oleh Tuhan. Amin. Songon si Nehemia di bagasan turpuk tahun. Martangi yang ibana di bagasan kesungguhan, jala martangi yang ibana di bagasan serep ni roha do udu ni roha, doho mangakuhon hadu sauna hahuranganna dia dopan ni debata. Kesungguhan dia berdoa kepada Allah, maka Tuhan mendengarkan jawaban doa daripada si Nehemia ini manginang. Maka itulah nanti dia kembali membangun parit kota Yerusalem selama 52 hari. Itulah jawaban setiap doa yang disampaikan dengan sungguh-sungguh kepada Tuhan. Maka tidak ada doa yang sia-sia bila lahir dari hati yang tulus dan percaya. Tuhan akan mendengarkan setiap doa kita. Memang amanginang dang pitor langsung ditangi hodi bata tangi yang tayate. Molo martangia kita dang pitor dia lusi do amanginang dang pitor dia lusi. Tapi Tuhan sudah mengatur rencananya dengan waktu Tuhan. Waktu Tuhanlah yang paling bagus dalam hidup kita, bukan waktu kita amanginang. Molo tumpe dang maralus dope tangiang nau tapasahati tuadopan ni tuhatai amanginang. Di bagasan topik ni mingguta sadarion paingotok kita di tangi hode batado tangiang ni naposomon. Tangi hono ni di batado tangiang ta amanginang. Ganup akan nang tapasahati hobartulo moni rohana ma. Porsea hita, yakin kita bahwa Tuhan berkuasa akan menjawab setiap doa seruan kepada kita. Bagaimanapun kehidupan kita, las rohata, marsak rohata, marsahit kita amanginang, sadadalata ima holan martangiang mahita, tuadopan ni tuhatai mangido pangurupion, mangido hagogoonay asa dipasauti hobar tulomo ni rohana. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan di bata. Mauliate ma di minggu sadarion. Naung pinaluas muhami marsaur di bagasan hatam na badia. Naung paingotok kaporsiyon nami. Ditangi hokodo ali Tuhan di bata tangiang nahupasahat tami. Molo porsea hami. Namargogo situtudo tangiang ni partigori. Molo di haburjuhon. Porsea hami marhuaso ho. Mangalusi ganuk tangiang nami. Si Nehemia ma tiruad di lehoko tuhami di tikyon. Di bagasan hatuluson, habuluson, songoni manang serep ni rohana, uduk ni rohana.
Jala roi bana tua dopamu mangido hasesaan ni dosa. Asa toktong say marasini roha ho, say marpamuati roham dia kahaurangan na. Songoni mana kami ditikyon. Roma tutuhami sian serep ni rohanami. Sian uduk ni rohanami mangido asido ho tolong ni rohami. Say tangihom matutu akatangiang naupasahatami tuho. Unang lebahami Tuhan. Unang marnida kapartikia kami marpangidua tuho. Manang sungod dia pe kondisi ni kehidupan nami nunga diajari hatami hami ikom martangia kami tuho. Ai tangiangido dalan nami asa taruli hami diasi dohot diholong ni roham. Di bagasan tikionali Tuhan di bata. Martangiang mahami tu sudia karuas ni huriami. Lehom matunasida gogo semangat dohot las ni roha. Manguduti akaulon na maragam. Jala pasu-pasu akan nanulan ni tangan nasida manipat sa minggu naung hubulus sami Tuhan. Lumobi atik tungadong natongod di bagasan pergumulan. Homa na mga lihok kagugoon. Napatuguhok kaporsyaon di bagasan akaparsahiton. Dauni asa malum sahiti siya nakapamatang na. Jala mga sahok ko di sude gulmit ni ngulu na Tuhan. Secara khusus tu akaruas ni huriam na marulang tahun di bagasan na saminggon. Baik ulang tahun pernikahan. Homa ali Tuhan na mamasumasu na sida. Asa gabi rumah tangga na marhauduhon na mabiyar sitiruon na sida. Dito nga tonga ni nguluna di huriam manang di diape maringana Tuhan. Nang dipertambahan niya ka usia nang jinalo ni nasida di bagasan na saminggon. Hupasahatami ma tuadopan mo. Say ajari nasida, mamilang-milangi ari-ari nang nilehom mo, jala asa marhabisuhon nasida Tuhan, mga tusi lomo ni rohami. Gajang maumurni nasida tujulanon, hipas dawa kaparsahiton, pasupasuom mo ma, akkangulo ni nasida ali Tuhan. Dekaruas ni huriam, na sorang di bagasan na saminggon, toktong ma pasahaton nami, ibur-ibur magodang, akadadanaki Tuhan, hipas nang natorasna. Leonom mugogo laho manugunugo na sida, mangajari hobar tulom ni roham. Akaruas ni huriampe na martabba, say ruas ni huria na burjuma na sida tujulon na rion. Na say ringgas pasahatod dirina tuadopan mo ali Tuhan. Akaulaw ni huriam sa minggu na naing buluson nami, pupasahatami tuho asa homa na mamasumaso. Di bagasan gohar ni anak mo Tuhan Jesus Kristus, tangihom matang yang nami ditikyon. Amen. Marit di mahita sian buku ED 210 ay sada doho tudutna uhutma tapasahat peliata. Jesus,
Tatangya koma pelia taon tuadu panni di bata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masian nani lehom mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasia kami pelian non pati bulho karajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhaima rohanami marhite-hite to dim. Asa laputa dahami godang ni silehon-lehom mitu hami. Asa lamgirgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang sa pinurbadia magwarmu, sa iroma harajaonmu, sa saut ma lomo ni roham di banotongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa dario kangulua siap hari, se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami siap pangago.
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama hita. Disodakon Tuhan di batama bohina tu hita jala asima rohana mida hita. Didopakon Tuhan di batama bohina tu hita jala di pasar homadamena tutor ditabe. Oras shalom. Amanginang hobar tu titing nakin nang maju pitor mula kita dison jongjong do utusan sian huriata lau madohoti pertandingan vokal grup distrik 22 Riau mangalului danang Roma hita kamanginang lahu mangurupi nasida nang maju pitor mula kita damanginang